मिठांग के दाम के बांग के जोई केजी अफानपुरा EFCI मिशन पेन तो वार कचे सलाम विक्रम तिमुंग पेन के टॉक आजो मेकबुर इसिया में क्रीपू आलुथुई लांगफेर जेट के वाइफा लंकांगपू Dipu Diocese Ingdeng Inkoira Sirkep Karbi Catholic ni Marlia Song Ningkan Sega Maipi ke Paman Pon. Karbi no live prime tama Birta Lumpen Nili Sami Julie Baby Nonor Jita Birtang Tonken. Amreng constituency Jiriken Denga Pardo Tumi Lang Sopen Mirdo Long Park Adak Kacheleng Kejoy Ki Japanpura EFCI Karbiang Long Mission Field Jirikin Deng Hawar Kelang Chariabang Pastor Joyce Gurming Lien Pen Suriplik Kebatangka Chepa Iponsi JCB Pen Towar Kacheselampon Towar Me Lang Henlo Ichithe Arilo Jongsi Towar Me Lang Ave Pulate Bangso Apir Thelong Ringun E Nanglia jara saile choklem chodang pusetami towar ke dokinang sot nonakai towar henlo kinang sot nai setame kapa phidun hope amreng constituency ka parlo piniani anta mesen ka chelenga towar avi akapre gadim ke jongdam jok plot lo kheroni pen jirkin denga da ka cheleng PWD towar piniani anta ka selampon avi purote atok ano atowar ka selampon ji ke helo vinglo lasosi tungmi langso pen mirdolong pak adak ka chelenga towar ka videra jok ha dagara tum ka chelenga nat penna na kisung chitong nanglo Laso joini mithang ke dam ke bang phan joy ki nang pura EFCI Karbiang Long Mission Field jurikin deng habar ke lang charia bang pastor Joyce Gurmin Lien Pen suri plike batangka chepa ikponsi ke dam tang pray ni phai krep hopen krep trok ni JCB pen to war selam ponlo Jongpon me kedam tang arni ko anlo ne rar tum kedam ke bang kisung seda non pini pen ke kedam ke bang jia phan joy ki pupusi ha dagar tum ning che parong rinti lapen EFCI Karbiang Long Mission Field tuma phan same kaikya hut setame arna ma hir jume padudun vernang pusi rong ara tum hir jume pajodon lo juri kindeng pen something empty Karbiang Long life Kedamtang pray ni phai krep liarni ingdeng ingkora sirkep langpher riso nimso rongaje katalona hut tokbang bikrom timong pen ketok ajo mekbur isia mekri palo thui langpher msi ramsing timong ari deng pensi ingpuponlo tomo tumi ke muni datum a ove ovia kaya hut penta ang hopen chepachoy bomsi ang thun nangdo bomlo Christ era mate akai chengche ningkan suriplia pranga kai hutpensi ejibalongke Tales of the Magician batomo henlo pir thelong ke tok jirpen ke chengsia tomo mate abarim nailo lapuson ke tok jera tomo alo Arabian Greek Hebrew Sanskrit Pali Sanskrit alam pentato sonsi karbiatum ta ove bang bompen nona kayalong emethang elam eki chepachan pon kinang sotpu pinangan ke thekere tumpen matha ponsi tomo tumi tokponlo Laso tak taksi tokbang Bikrom timung penta ajo mekbur isia mekripu atumo alo thui paklang ponlo Bangso alo thui non hejong ka padopontang hawar karbili sonimso rong aje katalon hut pache tondon si kidamtang preni phai kripli arni langpher jet ke wai falongsi MSc Ramsing timung ari dengpensi ingpu ponlo Labangso alo thui ke inut kiduk kisung ke boy ke photang akaya lamwa phuthaksi tokponlo Volongkomaji Benwell Sonterang, Karbiang Long Live. Keramtang pray ni phai kre trok pen kre ner cap ni thoma pharman kapawan pon desobai Holy Cross English School hemalong ingdeng ingkora sir cap Karbi Catholic ni Maria Song ningkan sega maipi kepaman pon. Labangso Dipu Diocese Ingdeng Ingkora Sirkep Karbi Catholic ni Marlia Song ningkan sega maipi ke paman ponahut Karbiang Long District alo kado kawe Paris Ingkora pli atumpen bang pharu phosu se atum chetongdun bangso hura Paris tin along pen father sisters atum setame ningkan sega maipi along chetongdun si aliralon pi bajordon Labangso mai along Dipu Diocese Karbi Catholic ni Marlia Song maipi Lucia Rong hangpi lapen kongchun bangpi Melina Teron pe atum pensi chepatir pi ponlo Maya long aluhi sarpo aman pen Father John Timung ka chetong dun along ki ong dung atum chetong dun rinti. Dong mukak Paris atum cepatir piponsi arnama phan kero alun cheto setami parjupon.
Labang so mai pi along kadu ka ve Catholic Church arona tang ke klem ponang ja phuthak anparta hempuji su aphan ke kroi tum do an karjong chapang thirang ji pa phuthak ang ton pen anamalam ke than la pen arna masaya mo ko sonsi ke klem ponang ji ma bangso phuthak che than chimon padupon denarong pen bikrom teron karbiang nong nai kedam ta por ho chin thong constituency along alo keron ke nang ni lo Jin thong along amahang ke thek veka bang phwa phansi KAC kiliga hut cherap dun poposi jin thong along pen birta pangdak pon Bangso phutha ke dam tang preni phai krepli arni jin thong constituency arara pen pherang ke amai pha ponsi lamklar GP ponthu Bangso hut pherang ke amai along kaning je pona tengke jin thong constituency along ke dam tang ningkaning ko se kacharia tum penang ana songja po tuma bangke komani aphan Inghon pon wong komania tuma phan kelang pon pedet mate kiplek lapuson penang an thek pon long lasenili tuma bangke alu kiron palama bangke thangnat kaning jeda ma thaibe setani litum chin thonga longa bangke ahoi ka charai kom thek lapen rar phan kang hon thega songja po bangsi nili tuma phan nang toy nang ji pusi pherang kya maya long ning je pon tema ke dam tang ningkan ingkoi suselo SEC government pen api thu ana bangke ningkan ingkoi Suselo, madin kan koi dolo bangsa puthak letum ladak keduk kisung alam the ajethan kangtung tema ladak letum lason se theklong lo je kedam tangali daratung mane phan ing honchom mane phan langset chom lason ta theklong amasi penangana tum phan bangke kelangpon petangre lason ta nangdo koklo amasi lason sonali dara bangke Oke hai ang song acari partia presiden pen chinglok MLA la pen CM atom la pen MP atom da ana tum stami nona food a candidate bangke meet chinthong aphan kelangji la pen chinthong arat akeng pachar jab unji a candidate la son se ningwai pinangi pusana tum phan chuning relo ateke Nila tu madak cinthong bangke pinangan nadi ma bangke border se kapuri la border dalang li kecelang tek la sonali dar nangji la penke ladak kedam tang pinangan tum kaningi alu gerong tang opini gerong tang ola alam ne tum pudam de ne tum ke pudam kang tung bangke cinthong arada phan pangrum per kelang tek pangrum per IC vet ka alang li Pacing thot pon thek la sonali dar ne tum phan nangke toy nang ya phan sin nang tum phan chuningri la pen na hok pen le nang toy sitame na hok pen le wang sambe chinthong arat phan kang hon ali dar nangji nilitum chinthong a hawara long pinirni tobar ke mesenabe lang nang PG putanon pu anta avi chingthur olo puke ningje sata ka chingthora bangke theklong re kelong atuma bangke long lo setame kelong le atuma bangke long dun de pusi pherang ke mai long ningje pon হুরুমুরু এটা দুখৰ কথা কবলৈ গৈ আছো কিন্তু আমাৰ এই দুখৰ কথা বুলি কলেও ইমান দুখটো নাই হলেও আমাৰ দুখ কি আছে আমাৰ ৰাস্তা ঘাট কাৰণে আমাৰ দুখ আছে সরকাৰে কয় পানী যতে ততে আমি পানী দিম বুলি কৈছিলে পানীও আমি আজিলৈকে পোৱা নাই ৰাস্তা ঘাটো আজি কিছুমান ঘৰত মানে ভাৰী বুকি গৈ মানে সামান লৈ খাই আছে এইটো কাৰণে আমাৰ ইয়াত বহুত ডেভেলপ হৈছে বুলি কৈছে আমি ডেভেলপ ক্ষেত্ৰত গ'লে তো আমি তো ডেভেলপটো দেখাই নাপাওঁ এই গতিকে আমি এনেকৈ যুগ পৰা মৰিয়া আমাৰ লক্ষ্যটো কোনোদিনও আমাৰ হেৰি ভাল হোৱা নাই Bangso pherangke amaya long chinthong habara long kido karbi nepali pendang lok khasiara ratum penta chitong durrinti News report Karbi Anglong live KSA Hamran Regional Committee atum benche patir wi ponsi jengkha pathua klama long kidam tang preni phai khre thok ani ki jut si mate angdung kitia long dongkamukam KSA ropen hawaipur KSA rotum angbongsi pathu ponlo
Thang ke beng ke phana ve pin pen nang pathu bom wang bom si ke dam tang pre ni phai kre trop arni an ke cheng si KSA kap angdung kiti pathu pondo bangso angdung kiti ka pathu ahut ka che pho lake dongka mukam KSA aropen hawaipur KSA arwang bongsi che pho pondo ka pathu ahut dongka mukam KSA arwa tum ke thek soya jok gol phopen hawaipur KSA arwa tuma phan parem derlo angdung kiti ka pathu ahut alohi sarpwa man pen ke AACCM Tuliram Ronghang na pen MLA Rup Singh Teron EM Mongol Singh Timong KSA DDP mai phu thang Singh Timong pen danglok pen nangan man pen ke do ke thegi ding atum chetong dun si ki hai kerem KSA arwa tuma phan tangka la pen nong e pajir pondo bangso angdung kiti kapathua jai megalong CM Tuliram Ronghang ke jaya tengke kapathua nat kangthur ponja phan nilime thangamata ninghang pik lasila sona jai me ke deng pon thega pot KSA atuma phan choro re job jepu CM Ronghang asang khopen kachoro pajir ponsi KSA asa hem dongka mukamalong phaikunia chiklo angbong pen anujok kesom pangcheng ponangpu lamchak chipitika dongka mukam pen wikibe karbiang long life tang ni pini prime tama berta ke lapon si kang tonik lo Audio Jungle.